Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Nab koj cov me nyuam nrug rua koj cov xeeb ntxwv, peb lub hu zaj nkauj nuav ua koj tsaug, kws koj yog peb ib leeg nab zoo. Koj yug peb, koj tu peb txhaj lub hlub, thaum peb yau koj pub me rua peb noj. Peb txhaj le lub hlub. Nab yog has txug koj txuj kev kws koj hlub peb, yeej tsis muaj ib yam kws yuav paub tau. Koj txuj kev hlub hab koj txuj kev khwv, peb lub qhua txug peb nab txuj kev zoo. Yog muaj koj qhab peb txhaj tsheej ib yim, peb lub ua koj tsaug. Nab koj txuj kev zoo lug kawg nkaus, peb tsis muaj ib yam yuav paub tau. Thov Vaajtswv tug kws nyob saum ntuj, foom nwg txuj koob moov zoo rua koj. Nab koj yog tug zoo tshaaj lwm tug hu tuaj si, nrhav nplaj teb tsis muaj tug zoo cuag koj. Peb yuav ncu koj txaj ntsig moo ib txhis, peb tsis muaj yam zoo yuav muab rua koj. Tab sis thov peb tug Vaajtswv Yexus, foom nwg txuj koob moov zoo rua koj. Nab koj yog tug zoo tshaaj lwm tug hu tuaj si, nrhav nplaj teb tsis muaj tug zoo cuag koj. Peb yuav ncu koj txaj ntsig moo ib txhis, peb tsis muaj yam zoo yuav muab rua koj. Tab sis thov peb tug Vaajtswv Yexus, foom nwg txuj koob moov zoo rua koj. Nab koj txuj kev zoo lug kawg nkaus, peb tsis muaj ib yam yuav paub tau. Thov Vaajtswv tug kws nyob saum ntuj, foom nwg txuj koob moov zoo rua koj, foom nwg txuj koob moov zoo rua koj, foom nwg txuj koob moov zoo rua koj. Nyob zoo peb ib tsoom sawv daws, zoo siab ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm no uas tau muaj lub sij hawm tau los ntsib rau peb ib tsoom sawv daws nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob, thiab npaj Vajtswv txoj lus los rau peb sib cog kawm ua ke. nyob rau lub sij hawm hnub no. Es ua Vajtswv tsaug thiab zoo siab txais tos peb sawv daws tus uas tseem pub lub sij hawm tau tuaj mloog Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob no thiab. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab tsev neeg sawv daws kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus hnub no kuv yuav coj tuaj rau peb sawv daws sib cog kawm ua ke nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Mathais uas nyob rau ntawm tshooj 7 qhov ntawd. Es peb sawv daws npaj siab ua ke, peb yuav los sib cog kawm thiab peb yuav los nyeem Vajtswv txoj lus qhov ntawd. Mas ua ntej kuv yuav coj peb los kawm Vajtswv txoj lus los yog los nyeem Vajtswv txoj lus no ces kuv coj peb sawv daws es peb thov Vajtswv pab rau peb yuav kawm Vajtswv txoj lus nyob rau lub sij hawm no. Peb sawv daws koom siab ua ke. Txiv Vajtswv ntuj, tus Tswv Yexus, peb sawv daws thov xeeb nqa qhua koj, thov hwm koj yog peb tus Vajtswv, thov kom sawv daws hwm koj lub npe mus ib txhis. Ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub pub rau peb sawv daws, tshwj xeeb me yaus tseem muaj lub sij hawm coj koj txoj lus los rau peb sawv daws sib cog kawm nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob no thiab. Es Vajtswv, me yaus yog neeg txoj neeg txhaum, me yaus twb tsis tsim nyog uas yuav pab koj txoj lus los rau peb kawm li. Tab sis Vajtswv, vim yog koj txoj kev hlub rau me yaus xwb, es me yaus ua koj tsaug. Es muab koj txoj lus hnub no peb yuav kawm tso rau ntawm koj, es thov koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv yog tus uas yuav pab rau peb sawv daws, coj peb sawv daws, tsis hais me yaus tus coj peb kawm los yog peb cov uas tau los mloog los hnov, kom yuav txhawb tau peb txoj kev ntseeg, qhia qhov tseeb rau peb paub ua lub neej li cas nyob rau hauv peb tus kheej txoj kev ntseeg. Es Vajtswv, ua koj tsaug, es thov koj rhuav tshem dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim txoj kev phem kom txav deb ntawm peb sawv daws txhua leej txhua tus mus uas peb yuav kawm koj txoj lus hnub no. Es peb tam thiab thov ntawm Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees. Mas peb tsoom sawv daws, kuv yuav coj peb los sib cog kawm Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Mathais tshooj 7 qhov ntawd. Peb yuav los kawm ntawm nqe 15 mus txog rau nqe 20 qhov ntawd. Uas Vajtswv txoj lus ntawm zaj uas peb kawm no rau lub npe hais tias xav yam uas yog. Yog li ntawd, ntawm nqe 13 txog rau nqe 27 uas kuv yuav coj peb los kawm ua ke, es peb twb kawm los lawm ib yam los yog ib lub ntsiab uas xaiv ua ntej lawm, uas nyob rau ntawm nqe 13 thiab nqe 14 qhov ntawd. Uas yam ib ntawd tau hais txog los yog tau qhia txog lub qhov rooj dav thiab txoj kev dav thiab lub qhov rooj nqaim thiab txoj kev me ntawd uas zoo li cas rau peb, es tsim nyog peb yuav xaiv txoj twg thiab qhia rau peb paub hais tias lub qhov rooj loj ne ho zoo li cas, lub qhov rooj nqaim uas yog qhov rooj me ntawd ne ho zoo li cas rau peb uas yuav taug mus. Es Vajtswv txoj lus qhov no tau qhia rau peb paub ntawm yam peb tau kawm los hais tias Vajtswv lub qhov rooj yog lub qhov rooj uas me, tsis yog lub qhov rooj loj. Yog li ntawd koj yuav taug Vajtswv txoj kev, koj yuav tsum taug lub qhov rooj me, koj thiaj li yuav mus txog Vajtswv. Es kuv twb coj peb kawm dhau los lawm ces kuv yuav tsis tham rau peb lawm. Peb tsoom sawv daws, ua ib yam li kuv thiaj tseem tham dhau los txog peb lub neej uas yog peb kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, nws muaj ob yam uas nyuaj nyuaj kawg rau peb yuav tau xaiv. Yam ib ntawd yog lub neej txij nkawm uas peb yuav xaiv peb tus txij tus nkawm, es peb lub neej nyob hauv ntiaj teb no peb thiaj tsis nyuaj siab ntxhov plawv. Yog peb tus txij tus nkawm tsis zoo, ces peb lub neej lwj siab tsis pom qab ua neeg nyob. Yam tej laus hais tias ua qoob loo tsis zoo ces tag nrho ib cim ntawd li lawm. Yog tau tus txij nkawm tsis zoo ces tag nrho yus ib sim lawm. Es yog tag nrho yus ib sim, yus yuav ua cas ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Yus lub neej yeej puas mus li lawm. Muaj tej tug ces ho mus yuav tau tus txiv thib ob ces kuj ho zoo lawm. Muaj tej tug ces yuav tus thib ob los yeej tsis zoo li thiab. Muaj tej tug ces yeej tsis kam yuav txiv li lawm. Peb tsoom sawv daws zoo tshaj plaws ces yog thawj thawj tug xwb. Yeej xav kom thawj thawj tug ntawd yog tus uas zoo tshaj plaws rau yus lub neej xwb. Tab sis yam hais os, ua neej tsis pom tom ntej ces kuj tsis paub yuav hais los twg thiab. Es yam peb yuav xaiv ntawd qhov tseem ceeb tshaj plaws rau peb lub neej ces yog lub neej txij nkawm. Txawm yog muaj ntau yam peb xaiv los yeej tsis tseem ceeb npaum li qhov ntawd, los yog nws yeej tsis hnyav npaum li qhov ntawd. Yam ob ces yog xaiv peb txoj sia tom ntej los yog xaiv tus Vajtswv uas peb yuav ntseeg ntawd, yog qhov uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv peb lub neej. Es qhov no peb yuav tau xav, txawm yog peb tuaj ntseeg Vajtswv lawm los peb yeej yuav tsum tau saib, vim rau qhov tias muaj ntau txoj kev ntseeg, saib yus txoj ho puas yog txoj uas mus tau txoj sia thiab, yus txoj ho puas yog txoj tseeb thiab. Ho cov tsis tau ntseeg los yuav tau ua tib zoo tshuaj saib ib yam nkaus thiab. Es Vajtswv yeej nqua hu peb sawv daws txhua leej txhua tus los cuag Vajtswv. Tseem tshuav lub sij hawm Vajtswv tseem tos peb sawv daws. Es peb tsis txhob ua siab deb, thov Vajtswv pab rau peb sawv daws, kom peb yuav hnov Vajtswv lub suab thiab peb yuav los cuag Vajtswv. Yam ob kuv yuav coj peb los kawm txuas ntxiv yog hais txog muaj ob pab cev Vajtswv lus, koj yuav ntseeg pab twg? Uas nyob rau ntawm nqe 15 mus txog rau nqe 20 qhov ntawd uas kuv yuav coj peb nyeem thiab peb yuav los kawm ua ke ntawm qhov no. Es qhov no yog yam kev xaiv uas yog yam ob uas tus Tswv Yexus tau qhia ntawm tshooj 7 qhov no uas nyob rau ntawm nqe 13 mus txog rau nqe 27 qhov ntawd. Yog li ntawd peb los nyeem ntawm nqe 15 txog rau nqe 20 uas hais li no hais tias, nej yuav tsum ceev faj cov cuav xib fwb uas cev Vajtswv lus uas hnav tsoos plaub yaj tuaj cuag nej, tiam sis lawv lub siab lim hiam li hma. Nej yuav tsum saib lawv cov txiv zoo li cas nej thiaj paub lawv. Cov txiv hmab yuav de tau ntawm tsob txiv pos los? Lossis txiv cev yuav de tau ntawm tsob pos lws los? Txhua tsob ntoo zoo yeej txi txiv zoo, tsob ntoo phem yeej txi txiv phem. Tsob ntoo zoo yeej txi tsis tau cov txiv phem, tsob ntoo phem yeej txi tsis tau cov txiv zoo. Txhua tsob ntoo uas tsis txi txiv zoo yuav raug muab ntov pov rau hauv cub hluav taws. Vim li no nej yuav saib lawv cov txiv zoo li cas nej thiaj paub lawv. Mas Vajtswv txoj lus qhov peb tau nyeem tag los no, tus Tswv Yexus tau qhia hais tias kom yuav tsum ceev faj cov xib hwb cuav, vim muaj cov xib hwb cuav qhia tsis raws qhov tseeb thiab ua tsis yog lawm. Uas yog peb saib ntawm Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Mathais qhov no uas yog nyob rau ntawm tshooj 23 qhov ntawd, mas tus Tswv Yexus yuav muab cov Falixais thiab cov Xadukais txoj kev coj los yog txoj kev ntseeg coj los mus hais los yog mus qhia rau cov thwj tim. Uas tus Tswv Yexus tau hais tias, tus neeg coj kev uas nws yeej dig muag lawm, yog li ntawd nws twb dig muag lawm, ces leej twg caum nws ces yuav dig muag ib yam li nws thiab. Yog hais tias tus dig muag coj dig muag kev ces yeej yuav tsum poob tsag xwb. Mas tus Tswv Yexus tau hais rau cov Falixais ntawd hais tias, cov neeg no yog neeg dig muag, yog hais tias koj tseem caum lawv thiab ces koj yuav poob ib yam li lawv thiab. Vim hais tias lawv twb yuam kev lawm, lawv twb ua tsis yog coj tsis yog lawm. Yog peb saib Vajtswv txoj lus ntawm Mathais tshooj 16 thiab phau ntawv Lukas tshooj 8, phau ntawv Malakaus tshooj 12 mas peb yuav pom tias tus Tswv Yexus nws tau ntuas nws cov thwj tim kom lawv ceev faj cov keeb uas yog hais txog cov Falixais ntawd tej lus qhia ntag, kom ceev faj lawv tej lus qhia cuav uas lawv qhia tsis tseeb, lawv tej lus ntawd siv tsis tau. Yog li ntawd, kom cov thwj tim yuav tau ceev faj lawv zoo li cov hma uas tsiv heev los yog nyom heev li, lawv qhia lawv ib yam mas lawv ua lawv ib yam li lawm. Yog peb yuav saib cov Falixais no txoj kev ua thiab txoj kev qhia mas nws muaj ntau yam kawg nkaus li, tsis hais lawv tej kev cai los yeej muaj saum pua pua nqe. Lawv tej kev ua los lawv ua muaj plhus kawg li thiab, lawv ua kom lwm tus pom tias lawv mas nws yog ib tug uas tseem tseem ceeb thiab lawv nws yog ib tug uas muaj muaj Vajtswv li, ntseeg Vajtswv zoo zoo li. Tsis tas li ntawd xwb los lawv qhia kom caiv yam ub yam no, yog tsis caiv ces yeej tsis dim, mas yuav tau caiv mas thiaj muaj feem rau txoj kev dim. Yog hais tias leej twg tsis coj raws li txoj qub kev cai uas Vajtswv tau hais los yog tau ua dhau los lawm, mas tus ntawd Vajtswv tsis yuav nws. Yog li ntawd peb thiaj pom tau tias Povlauj thiaj tau sau mus tawm tsam cov Falixais no txoj kev ntseeg cuav uas yog tsis yog lawm. Mas Povlauj sau Povlauj cov ntawv uas xa mus yuav luag txhua tsab uas Povlauj tau sau mus tawm tsam cov cuav no, vim tias cov cuav no lawv tawm tsam txoj kev tseeb los yog qhov tseeb es lawv ua tsis yog lawm. Uas Povlauj tau hais tias yog coj raws li txoj kev cai ntawd es tau txais txoj kev dim ces tus Tswv Yexus kuj tsis txog los tuag li. Peb kuj coj peb xwb, peb twb tau txais txoj kev dim lawm ne, leej twg ua ces leej twg dim xwb a, tsis txog Tswv Yexus los ua li. Tab sis vim yog txoj kev cai ntawd nws tsis muaj qab hau dab tsi thiab pab cawm tsis tau peb tib neeg txoj sia, es tus Tswv Yexus thiaj li los tuag theej peb tib neeg lub txhoj. Qhov no thiaj yog qhov yuav cawm tau peb tib neeg txoj sia xwb. Yog peb saib Vajtswv txoj lus ib qho ntawm phau ntawv tub txib txoj hauj lwm uas yog nyob rau ntawm tshooj 20 qhov ntawd, ntawm nqe 29 uas tau hais li no hais tias, kuv paub tias thaum kuv ncaim nej lawm, yuav muaj hma nyaum tuaj rau hauv nej, thiab yuav tsis tseg pab yaj kiag li. Yog li ntawd thiaj qhia rau peb paub tias peb yuav tsum tau ceev faj cov cuav hais tias lawv yog cov uas zoo li cas, es peb yuav tau ua tib zoo saib. Tsis hais nyob rau tus Tswv Yexus lawv tiam ntawd thiab nyob rau peb tiam no los ib yam nkaus li ntawd thiab. Vajtswv txoj lus qhov no yeej tau qhia hais tias cov xib hwb cuav ntawd lawv tes hauj lwm zoo li cas. Uas ntawm nqe 16 tau tias nej yuav saib lawv cov txiv zoo li cas nej thiaj paub lawv. Cov txiv hmab yuav de tau ntawm tsob ntoo pos los, lossis txiv cev de tau ntawm tsob ntoo pos lws los? Txhua tsob ntoo zoo yeej txi txiv zoo, tsob ntoo phem yeej txi txiv phem. Tsob ntoo zoo yeej txi tsis tau cov txiv phem, tsob ntoo phem yeej txi tsis tau cov txiv zoo. Yog ntawd qhia tau tias cov neeg phem ntawd lawv yeej ua tsis tau qhov zoo. Lawv yeej yuav tshwm lawv lub hauv paus kev ntseeg uas tsis tseeb uas tsis yog ntawd tuaj, hais tias lawv ntseeg li cas tiag tiag, ces koj yeej yuav paub xwb. Yog li ntawd nyob rau peb niaj hnub nim no los peb yuav tau ceev faj cov cuav ntawd thiab. Muaj cov xib hwb cuav ntawd tau nkag tuaj rau hauv peb cov ntseeg. Peb muaj ib txhia hauv pawg ntseeg ces peb twb tsis paub thiab peb tseem xaiv tau los koom peb, los rhuav tshem peb tej pawg ntseeg. Peb muaj ib txhia ces paub ces kuj tiv thaiv tau lawm thiab. Yog li ntawd kuv yeej pom tau muaj ib pawg ntseeg nyob ze ze peb no, muaj ib tug xib hwb cuav tau tuaj ntawm pawg ntseeg, ces tus xib hwb hauv nws tsis paub ces nws txais tus xib hwb cuav ntawd los qhia thiab los pab nws ua Vajtswv dej num rau pawg ntseeg. Yog li ntawd tus xib hwb cuav ntawd nws thiaj li coj lub nruj thiab lawv nyaum nyaum heev thiab lawv khoo khoo neeg. Yog li ntawd thiaj li muaj teeb meem ntau yam tshwm tuaj, hais tias kom tsis txhob ua Christmas los yog ua koob tsheej uas tus Tswv Yexus yug, thiab tsis ua koob tsheej tus Tswv Yexus sawv. Vim hais tias Vajtswv txoj lus tsis tau sau hais tias kom ua, yog sawv daws ua li ntawd mas sawv daws yuam kev tag, tsis yog lawm. Tab sis tus xib hwb cuav ntawd mas nws hais tias kom yuav tsum ua kev cai noj mov nplej tshiab rau qhov Vajtswv txoj lus tias kom ua. Mas txhua txhua xyoo mas lawv cov ntseeg ntawd mas lawv ua kev cai noj mov nplej tshiab mas lawv xav loos tua nyuj tua twm, tua npua, tua tus tsiaj twg los kuj nyob ntawm tej xyoo uas lawv txhij uas yuav ua loj los ua me, tab sis lawv yeej xav loos loj loj txhua xyoo uas yog mov nplej tshiab. Es yog li ntawd cov ntseeg cuav no ua rau peb pom tau hais tias lawv twb tsis hlub tus neeg uas lawv qhov muag pom na, es lawv yuav cas hlub tau Vajtswv tus uas lawv qhov muag tsis pom? Es yuav ua cas hais txog Vajtswv txoj kev zam txim kev hlub uas muaj nyob rau hauv lawv? Cov neeg no lawv lam dag, ntxias noj ntxias haus, lawv yeej coj tsis raws li Vajtswv txoj lus, lawv siv tej kev cai ntau yam ntau tsav xwb. Tus xib hwb cuav no mas nws cem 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 cov ntseeg uas yog pe hawm hnub ib los yog hnub vas thiv ntawd, ces hais tias niam ua koob tsheej Yexus yug thiab Yexus sawv mas tsis yog lawm. Ces hais tias niam pe hawm hnub ib mas tsis yog lawm, uas yog hnub vas thiv ntawd mas tsis yog lawm mas nws mas cem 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 cov ntseeg. Tab sis thaum nws tuaj txog hauv cov ntseeg uas yog cov pe hawm hnub ib yog vas thiv ntawd no mas, nws niam ua ncauj qab zib nplog qab ntse mas niam luag ntxhi ho niam tuaj qhia muaj plhus ntxiag rau hauv xwb. Mas nws ua li ntawd, ces nws kuj coj tau qee yim tswv cuab hauv pawg ntseeg no mus caum nws lawm thiab. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws tsis hais tus xib hwb cuav no xwb, muaj cov cuav ntau pab kawg li. Hnub no koj yuav tau xaiv hais tias koj yuav ntseeg txoj kev ntseeg twg thiaj yog txoj tseeb rau koj. Koj yuav tau los kawm Vajtswv txoj lus, nyeem Vajtswv txoj lus kom koj to taub, koj thiaj li tsis yuam kev ntawm txoj kev ntseeg, koj thiaj li xaiv yog qhov tseeb uas koj yuav ntseeg, es thiaj yuav pab tau koj. Peb muaj qee pawg ntseeg uas twb yeej pom los lawm, uas nyob rau hauv pawg ntseeg hauv cov uas paub qhov tseeb, nws tsuas muaj ob peb leeg xwb. Tag nrho cov ntseeg coob li coob ntawd yeej tsis paub Vajtswv txoj lus qhov tseeb. Txawm yog muaj qee tus xib hwb uas yog cov xib hwb qhia qhov tseeb mus qhia lawv los nkaus lawv yeej tsis to taub li thiab. Ces thaum muaj cov cuav tuaj qhia los lawv yeej tsis to taub li thiab. Txawm tus qhia tseeb qhia cuav los yeej tsis to taub tsis nkag siab li thiab. Yog li no yuav tau kawm Vajtswv txoj lus, yuav tau tshuaj saib ntawm yus tus kheej, thov Vajtswv pab rau yus, yus thiaj yuav to taub Vajtswv txoj lus qhov tseeb tseeb los pab rau yus. Ces qhov no kuj yog ib lub nra hnyav rau pawg ntseeg uas zoo li no, es thov Vajtswv ho hlub thiab thov Vajtswv pab rau pawg ntseeg uas zoo li no thiab. Tsis hais cov pawg ntseeg zoo li kuv pom no los yog tseem muaj teeb meem ntau yam hauv pawg ntseeg uas yog lwm lwm yam tej ntawd thiab. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws thaum twg yog peb thov Vajtswv ces peb nco ntsoov thov Vajtswv pab rau Vajtswv cov pawg ntseeg nyob rau txhua txhua qho. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws. Es Vajtswv txoj lus qhov peb tau kawm no uas yog ntawm lub ntsiab lus ob no tau qhia rau peb tau paub tias peb yuav tau xaiv ob pab uas cev Vajtswv lus no, es peb yuav tau xaiv pab uas qhia qhov tseeb es thiaj yuav pab tau peb txoj kev ntseeg. Es tus Tswv Yexus tau qhia kom peb ceev faj cov cuav no, yog li ntawd peb yuav tau ceev faj tiag tiag. Es peb yuav paub cov cuav thiab cov tseeb li cas, Vajtswv txoj lus yeej qhia rau peb lawm. Cov xib fwb tseeb lawv yeej qhia thiab lawv yeej ua lub neej raws li lawv qhia ntawd, thiab yeej pom lawv tes hauj lwm uas yeej yog qhov uas zoo thiab tseeb tiag, peb yeej ntsia tawm. Cov uas xib fwb cuav yuav pom lawv los ntawm lawv tes hauj lwm uas lawv qhia ib yam, tab sis lawv yeej ua lawv ib yam. Peb yeej pom tshwm los ntawm lawv tes hauj lwm hais tias lawv ua tsis yog lawm, nws yeej qhia peb pom li ntawd. Es peb los saib txuas ntxiv mus rau lwm lub sij hawm uas nyob rau ntawm nqe 21 txog rau nqe 27 qhov ntawd, es lub sij hawm tau tag lawm thiab ces kuv coj peb sawv daws es peb thov Vajtswv rau peb sawv daws uas tau kawm Vajtswv txoj lus ua ke dhau los, es kuv coj peb thov Vajtswv ua ke rau lub sij hawm no. Peb leej Txiv Vajtswv ntuj Tswv Yexus, peb thov ua koj tsaug rau koj tej lus uas peb tau kawm dhau los. Es Vajtswv, koj tej lus no peb vam khom koj yog tus uas yuav pab rau peb thiab pub kev nkag siab to taub rau peb xwb. Es Vajtswv, thov koj pub kom peb to taub hais tias qhov twg yog qhov tseeb, qhov twg yog qhov cuav. Es txawm yog peb twb tau kawm koj txoj lus thiab tsis tau kawm los kom peb nkag siab. Txawm yog peb twb tsis tau los ntseeg koj los thov koj pub kom peb yuav muaj lub zeem muag pom hais tias, o, cov ntseeg li no mas nws tsis yog lawm. Es kom peb ho to taub, thiab peb to taub cov uas ntseeg tseeb hais tias, o, cov ntseeg tseeb mas lawv yeej coj zoo thiab lawv yeej coj yog raws li Vajtswv txoj lus, los yog coj raws li qhov tseeb. Es txawm li cas los thov koj qhia rau peb sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais tus uas twb los ntseeg los yog tus uas tseem tsis tau ntseeg, kom sawv daws yuav ceev faj tau thiab txhob yuam kev rau txoj kev ntseeg cuav. Es Vajtswv, muab koj txoj lus no tiag peb sawv daws tso rau ntawm koj xwb. Es peb ua koj tsaug, es peb taij thiab thov ntawm Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees. Koj yog tus Vaajtswv xaiv tseg ua kuv tus hlub, hu kuv lub neej muaj koj ib leeg. Tuab neeg muaj coob coob leej ntau tus, los koj txhaj yog tus Vaajtswv npaj tseg pub rua kuv. Muaj koj kuv lub neej muaj nuj nqis, nplaj toj qaub peb saib tau yog muaj koj xwb. Ua tsaug kws Vaajtswv xaiv koj lug pub rua kuv, kuv txhaj muaj neej tsheej cuag ntseb yig. Tuab neeg zoo nkauj zoo nraug muaj coob, los kuv saib koj yog tug zoo dlua lwm tug huv si. Tsis muaj leej twg hloov tau koj chaw, hu kuv nruab plawv sawv nraim yog koj xwb os. Muaj wb lub neej txhua yaam tso ntawm Vaajtswv, txawm yog txom nyem tau zoo los xij, yuav nyob sib hlub txuj num taag txuj saag. Has nis koj txhaj le yog tug Vaajtswv pub rua kuv, kuv lub neej txhav teej ntseeg ib yim. Tuam neeg muaj coob npau nploog npau tsuag, los yeej tsis cuag kuv nab tseem cuag txij nraug tseem yim. Kis cuag vim zeej ntse ntsoog lub neej, ua neeg ntseeg heev vim yog cav Vaajtswv kaam. Zoo sab nub nuav muaj koj nyob ntawm kuv ib sab, thaum lub kua muag los muab koj so. Txawm yog thaum wb txom nyem tau zoo, cav Vaajtswv nyob nruab nraag txhua yaam ntawm wb lub neej. Thov Vaajtswv koj cov wb lub neej ua neej sib hlub sib fwm hu koj dlej sab. Muab wb lub neej txhua yaam tso ntawm Vaajtswv, txawm yog txom nyem tau zoo los xij, yuav nyob sib hlub txug nub taag txug sab. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmoob Radio. Ob, peb tus email yog hmoobradioFVBC@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmoob Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmoobradioFVBC.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.